Nadajemy na żywo, ale słabo widać, znowu coś z kamerą nie tak. Bardzo słabo. Siema, jak nas widać, jak nas słychać, bo u nas to wygląda... Dzień dobry. Może ja to szybko jeszcze przetrę. Dajcie nam sekundę. Oj, faktycznie coś słabo. Dzięki, Maciej. Ojej, co tam, jak gdzie mija? Ile śniegu jest u was? Bo u nas 0. Dobrze jest. Dawaj. Co tam? Słabo widać, nie? Słabo. Słabo coś. Dobra, czekajcie, mam tutaj kawałek papieru toaletowego. Jak? Trochę lepiej się wydaje. Dobrze jest. Cześć. Dzień dobry. Witajcie, telewidzowie. Na początek taka zagadka. Kto zgadnie, w jakim kraju jesteśmy? Pewnie część ludzi wie. W Szwajcarii ledwo co śniegu, no właśnie. Kogoś tam mam ze Szwajcarii i też mówił, że słabo. To w Polsce więcej, w Niemczech. Siemanko. O, Indonezja, Asia Tur. Pozdrawiam. Słychać ok? Obraz taki sen, no właśnie. O, wiecznie wolni. Siemanko. Siema. Ale na początku musimy wam powiedzieć, że mamy tylko dzisiaj godzinę. Nie możemy dłużej zostać, bo szykuje się fajna wyprawa dzisiaj o północy, więc od 10 do 11 później będziemy mieli godzinę czasu na przygotowanie się na wyprawę. Więc umówmy się, że dzisiaj tylko godzina. Jak macie jakieś pytania, to... Dziękuję, Paweł. Nowa Zelandia. Nie, jeszcze nie w Nowej Zelandii. Filipiny też, nie Filipiny. Filmy są z Filipin, ale tak, my już nie jesteśmy na Filipinach. Witaj, Jan. Tajlandia, no niestety też nie chodzi. Część osób nas pytała o te trzęsienie ziemi i gdzieś tam martwiła się o nas, ale nie musicie się martwić, nas już tam nie ma. Choć byliśmy tam w Siargao, to niedaleko, bo Mindanao jest tutaj trochę niżej, a Siargao jest może z 50 km od Mindanao. Marii, jaki make-up trzeba dawać? Dziękuję. Świnoujście pozdrawiamy Świnoujście, Bali. No miało być już dzisiaj Bali, ale przez wczorajsze wydarzenia jesteśmy jeszcze na jawie. Co się wczoraj stało, to ja do tej pory nie mogę uwierzyć. A jak Maryka będzie chciała, to opowie. No właśnie, Leszek pyta, jak pięta pani pięknej. Dobrze, dzisiaj już jest dobrze, wszystko się zakleiło, że tak powiem. Tak, ale nie wyglądało to wczoraj tak dobrze. Dzisiaj jest okej. Mogę? No mów. Wyobraźcie sobie, że Maryka wczoraj tak się wywróciła w łazience na mokrej podłodze, że piętą rozwaliła kafelki. Rozumiecie, kafelki, to nie ma jakiejś płyty takiej, że jest miękko i można tam z pięści, ściana, kafelka, a Maryka z pięty rozwaliła kafelkę i rozcięła sobie tak Po całości. z 7 centymetrów nogę, myślę. Cała stopa z tego. Ale pokaż. Nie. Tak, także jak pani wczoraj zobaczyła w szpitalu, to tak na początku nie była pewna, czy trzeba szyć, czy nie szyć. Pan pielęgniarz przyszedł, oczyścił i się okazało, że nie trzeba szyć. Więc jest okej. Jak mówiłam, dostałam jakąś tam maść, chciałam ścisnąć antybiotyk, ale stwierdziłam, że jakby było gorzej, jakbym widziała, że coś tam jest nie tak, to bym wzięła albo wróciła w sensie do szpitala, a tak to nie chcę już żadnych antybiotyków. Tutaj antybiotyki pchają za każdym razem, jakieś lekkie skaleczenie, cokolwiek, nerki były, od razu, żeby jakby nie brać odpowiedzialności za dalsze losy, oni od razu antybiotyk dają. Pozdrawiam ze Śnieżnego Ozdroiska, papatki, jesteście wspaniali. Dziękujemy, Elżbieta, i pozdrawiamy. Dziękujemy. No pewnie do wesela się zagoi, no, pewnie Leszek. Marcin, ty z Mariką to szukaliście się. Szukacie się. Ja nie rozumiem. Jan Zieliński, to jeszcze raz. Okay, jeszcze. Korku maku. Okej, powiedzcie, kochani, gdzie wy całe jedzenie mieścicie? Tu! Czekamy, bo mamy już zamówione na godzinę 23:30. Przyjadą tutaj nam do hotelu, przyniosą.
Ale przez ranę nici z nurkowania, no macie póki co nici, no tutaj, Mm. no zobaczymy, choć pani doktor powiedziała, że mogę wchodzić do wody. Taka pani doktor. No, ani tak. Nie no, oczywiście nie będę wchodziła przez na razie jakiś tam Bardziej czas, dosłownej. tym bardziej dosłownej, ale mówię, dzisiaj naprawdę wygląda to już dobrze, ja mam nadzieję, że jutro już będzie normalnie. Co z Afryką? Jak to co? No, póki Jest. co mamy Meksyk w domu. Afrykę na razie omijamy. Może jak będziemy lecieć z Ameryki Południowej, to wszystko zależy od biletów. Rafał Zajączkowski, gdzie wy się znajdujecie, bo jestem zdezorientowany. O, Rafa, byłeś tam już kilka razy. I bardzo ci się podobało. A ci nie, nie byłeś, na wyspie obok byłeś. Rekiny się zlecą. Właśnie lepiej nie próbować. Miało być. Na krańcu maku. A. Co to znaczy? Na krańcu maku? Nie znam tego powiedzenia. O korcu? No. Ja też nie znam. Tak. Także ktoś nas dzisiaj też pytał, czy jesteśmy na Bali i kiedy będziemy, no tak jak mówiliśmy, mieliśmy być na Bali już dzisiaj i nie wyszło. Miłosierdzie Lembok. No, Rafał nie. A przylecieliśmy tutaj z Filipin przez Singapur, zostaliśmy jedną nockę w Singapurze. W sumie nockę, no tak wyszło, że mieliśmy o 7:00 lot, więc nawet nie bukowaliśmy hotelu. Zostaliśmy do 2:00 albo 3:00 na mieście, tak gdzieś było. I później już w saloniku posiedzieliśmy i mieliśmy lot już do Surabaya na Jawie. Taką trasę zrobiliśmy. Gdybyście byli teraz jakoś przesiadkowo w Singapurze, to pamiętajcie, że metro na lotnisko kursuje tylko do 1:00 w nocy, nie po 1:00. Dokładnie. Tak? Czy do 12:00 ostatnie? O 12:00 ba. No bo Marcin gdzieś tam sprawdził. Miało być do 1:30, a się okazało, że później taksówkę musieliśmy brać z miasta właśnie. na lotnisko. Tak, tak. Ale też jakoś nie było źle, bo wyszło 35 singapurskich dolców. No ale metrem to metrem jednak, jasne. tak? O wiele taniej. Kambodża? Nie Kambodża. Jesteśmy w... Ktoś już tutaj zgadł wcześniej. Tak. Filmiki są zajebiste, uwielbiam was, no i super, że teraz będą codziennie, bo to nie jakiś fake. No nie, Marcin tu pracuje codziennie, skleja filmy od rana do wieczora, nawet jedzenie zamawiamy ostatnio z Graba i nie wychodzimy nigdzie. Także ja wam powiem, do kiedy. Praca wrze. Który dzisiaj? 3. Do 12 już są sklejone i na kanale. Czekają tylko na odpowiednią godzinę, będą się dodawały. Ja tylko mam jeszcze do zrobienia miniaturkę i dodanie opisu tytułu i tak. I już następny, wziąłem się za następny, ale już nie mamy czasu dzisiaj. Bartek pyta, siemanko, macie jakiś konkretny okres czasu na podróże? Planujecie powrót na przykład po 2 latach? Nawet chyba szybciej planujemy. Gdzieś na polskie wakacje? Na polskie wakacje, tak. Coś takiego. Macie, jeszcze raz, czy 200 euro wystarczy, to przeoczyliśmy pytanie, wystarczy dziennie na 2 osoby w Azji waszym zdaniem? Na tydzień? Tak jak my Zależy jemy, od standardu. No właśnie, co wy chcecie zrobić? Nie wiem, hotel możecie mieć za 20 euro, a możecie mieć za 100 euro na przykład. Tak? Na przykład, dam wam przykład, my dzisiaj jedliśmy, już wam przeliczam, na ryż z 2 jajkami, smażony ryż z kurczakiem, tego kurczaka trochę było i do tego jeszcze 2 jajka sadzone my sobie domawiamy, to wyszło 20 000 indonezyjskich rupii, to jest 5 zł. 5 zł za jedno danie. No to Także sobie policz. Żyjcie. W Tajlandii też płaciliśmy około 20 euro za już fajne noclegi, tutaj płacimy moim zdaniem super nocleg, też 21 euro, niecałe. Z basenem, duży pokój. Jaki kraj byście zaproponowali, żeby się osiedlić? To wszystko zależy, to nie jest takie proste pytanie, wszystko zależy personalnie od osoby, od twoich finansów, jak prowadzisz finanse, czy lubisz jedzenie, czy bardziej stawiasz na wolność. Mnóstwo jest pytań, które musisz sobie sam odpowiedzieć. Marika, czy jedzenie lepsze niż na Filipinach? Lepszy, większy wybór, choć jeszcze się uczymy tych dań, bo te dania mają takie napisy, ten język dla mnie jest w ogóle taki, jak się czyta, to jakby nic nie pasuje w tym języku. Trzeba wszystko sprawdzać. Gdzie spędzacie Sylwestra? Sylwestra spędzimy tak 80% bym powiedział. Jeszcze. No bo biletów jeszcze nie mamy. Biletów nie mamy, ale no wiemy, kraj wiemy, to będzie Nowa Zelandia, ale gdzie to jeszcze nie wiemy. Na święta i na Sylwestra, jak znajdziemy bilety dopiero po Nowym Roku do Ameryki Południowej, no to będzie Nowa Zelandia.
na święta i na Nowy Rok. Czy prezes ma... Kiedy Lajsa, prezes? Nie, do Kambodży na razie się nie wybieramy. Witam z Kołobrzegu, krainy czerstwej kukurydzy. A jak ja bym nosił, to by była dobra ta kukurydza. Marcin, uwielbiam Was oglądać. Żona jak słyszy, że Marika pracuje, a Marcin idzie na miasto, to super to porównanie. Marika pracowita pszczółka, a Marcin to Gucio. Ale oczywiście humorystycznie. Ej, bez takich zapędów mi tutaj. Nie, no Marcin też pracuje. I to dużo. Maciej, dlaczego z Maćkiem bez spiny nie było dłuższej relacji i może jakieś impry? Spędziliśmy z nimi z 5-6 godzin. Ale nie było jak wyciągnąć kamery, chcieliśmy też trochę odpocząć, i oni byli zmęczeni, to był ich weekend, Tak. Akurat tak trafiliśmy na rodzinny wypad, że tak powiem, więc dołączyliśmy, skorzystaliśmy z zaproszenia. My byliśmy tam po prostu przelotem. Gdybyśmy dłużej to planowali, zostali na dłużej, to na pewno byśmy się jeszcze spotkali raz, ale Maciek bardzo mi pomógł, zamówiłam kartę do nich do domu, Revoluta, to było spotkanie, żeby po prostu odebrać tę kartę i to była jedyna nasza możliwość w tym dniu w sumie. A później jeszcze jedna była sytuacja, bo zostawiła Marika okulary i jak wracaliśmy przez Dumagetę, no to jeszcze raz się spotkaliśmy na odebranie tych okularów. Tak, ale to też było dosłownie pół godziny, tak. Ale bardzo fajnie wspominamy ten czas i gdybyśmy wrócili do Dumagetty, to z chęcią byśmy jeszcze raz się spotkali. Co tutaj, bo ja to się... Pouciekały nam pytania. Jesteście niesamowici, Marcin, brawo za organizację. No to się należą wielkie brawa dla niego. Razem organizujemy. Większość, Marcin. Już nie bądź taki skromny. A Marika, daj spokój, ty też dużo robisz. No ja tak z noclegami bardziej się zajmuję. Białystok. No. Wszystkim polecam najlepsze miejsce na świecie do mieszkania, czyli Białystok. No, ja wspominałem, ja tam raz byłem, jak pojechałem na jeden dzień, to wróciłem po 3 i to jeszcze... Z przygodami, musiałam go szukać. Z przygodami było, więc zaginęłem na jeden dzień. Czyli jak nie Indonezja, to Wietnam. Dobra, no jesteśmy, już możemy powiedzieć, jesteśmy w Indonezji, na Jawie. Już odwiedziliśmy wulkan Bromo, było super. I teraz wybieramy się na kolejny wulkan. Zobaczymy, jak tam ta moja stopa pozwoli. Mam nadzieję, że dam radę. Jedziemy za ponad 1,5 godziny, o 24 u nas wyjeżdżamy z hotelu. Także zastanawiam się, jak to zrobić. No szkoda opuścić, tym bardziej, że po to tutaj przyjechaliśmy. I taki przypadek się wczoraj zdarzył. No ale nic, no zobaczymy. Dobrze zawinę i mam nadzieję, że będzie dobrze. Birma, nie. No już powiedzieliśmy. Bo... Paweł zaprasza na Wigilię. No ja na dobrą Wigilię to bym się wprosiła. A dokąd? Na dobre jedzenie? To zawsze chętnie. I na roladę mieliśmy zaproszenie i na kluski. I na kapuchę. A wczoraj o tym mówiłeś nawet. No, Leszek, macie jakieś rozliczenia miesięczne, ile Was to kosztuje? Ja wszystko zapisuję, ale nie ma czasu na podliczenie. Mieliśmy jakiś miesiąc, który podliczyliśmy w jakimś kraju, to coś było, pamiętasz, czy nie? Ja tak liczyłam i miałam to zrobić i gdzieś tam to napisać, ale jak do tego usiądę, tylko wiecznie czasu na to brakuje, to myślę, że z tego powstaną shorty. Po prostu. Najlepiej by było takie coś zrobić. Albo jakieś live'a z podsumowaniem co ile, no tak chciałam do tego usiąść, tak żeby mieć to wszystko ładnie rozpisane, ale mówię, czasu mi zabrakło i braknie non-stop. Rafał, udało się trafić, tak. Chuja pracuje. No, hej, witajcie. No hej, Olek, witaj. Józef, this is Siki Hall with my friends. Maria, can you please shout out her? Siki Hall. Józef? In Siki Hall? Nie wiem. Coś mi się zapomniało. No nic, no dobrze, ale hi. Nowe, nie. No tak. Już się zaczyna okres pandemii, więc nie wiem, czy to dobry pomysł tam ten kierunek. Wszędzie już teraz się zaczyna, więc zobaczymy, jak to będzie. Leszek, coś mniej się integrujecie z lokalsami, nie chcą? Gdzie się nie chcą? Nie wiem, nie zauważyłem jakiejś różnicy. Ja też nie.
Wszędzie uśmiechnięci, zadowoleni, Filipiny w ogóle otwarci, fajnie, naprawdę świetnie. Porek podróży, hejka, no witajcie. Hejka, widzieliśmy wasz nowy film, ale jeszcze nie oglądaliśmy. No tak, cygan, uciekły pytania. Uciekły. Edynburg pozdrawiamy zimnej Finlandii. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Tam jeszcze nie byliśmy. Obydwa jesteście super pozytywnie, dziękujemy bardzo. Macie Filipiny czy Sri Lanka nie na 1 miesiąc? Ja bym Filipiny wzięła. Filipiny lepsze widoki, jeżeli tam jedzenie nie przeszkadza, choć jest sporo europejskiego jedzenia i można to jakoś ogarnąć Sri sobie. Lanka też nie była najlepsza pod względem jedzenia. Te kotu Ja go tu dobrze wspominam. już się przejadł po pewnym czasie. Nie było źle, było trochę lepiej niż Filipiny, ale też nie najlepiej. Rafał, czy będzie Wietnam? No, miał być teraz. Tyle było, żebyśmy byli w Wietnamie. 3 razy podchodziliśmy pod bilety, żeby kupić. Ale będzie międzylądowanie w Ho Chi Minh, więc ja bym to zaliczył. Mamy 3 godziny i 50 minut. Będzie salonik grany. To będziemy. No. Izabela, a ja się za wami stęskniłam. Iza i Szymon. O, pozdrawiamy. Pozdrawiam Marikę, podziwiam Marikę, że pracuje jeszcze. Też ja podziwiam, dzięki. To jest nic tutaj pracowania. Jak Marika pracowała na 4000 metrów, nie, 3800 metrów, jak wchodziliśmy na Annapurna Base Camp. I ten kamp jeden niżej przed zdobyciem tego najwyższego kampu, Marika tam jeszcze prowadziła zajęcia. Po całym dniu wspinaczki. No. Na niedotlenieniu. Wtedy to było. Tak. Czarny na czerwonym jedzie po zielonym. Gratulacje za ponad 7000 subów, teraz już szybko 10 strzeli. Dziękujemy dzięki. bardzo. Jak myślicie, czemu macie tak mało subów? Może YouTube blokuje zasięgi przez te różne wesołe wieczorki z lokalnymi? A dlaczego myślisz, że mamy mało subów? Jakby uzasadnij to, jak myślisz, dlaczego mamy mało subów? Jak my od marca, w marcu przekroczyliśmy 1000 subów, a mamy teraz 7, więc no nie wiem, czy tak mało. Moim zdaniem jest okej. Jakby w statystykach chyba jest okej. Jakby nie mamy takiego strzału, bo są takie kanały, że stawiają jeden filmik i mają po prostu od razu, nie wiem, 10, 20, 30 tysięcy subskrypcji, ale patrząc na taką normalność, no to chyba nie ma tak źle. Ja bym tak obstawiał. No, może byłby strzał, gdyby tak jak youtuberzy się spotykają i własne kanały promują, czy gdzieś tam, no to tak, ale... No ale później patrzysz na gościa, który ma 200 tysięcy subskrypcji, a ogląda go tam 17, 18, 20. Okej, Rolada czeka na Was w Polsce, fajnie tak z Wami spędzać czas, na co wielki dzień. No właśnie. Podróże trenera, pozdrowienia z Dolnego Śląska, Wałbrzych, podejście trochę słońca, jesteście mega pozytywną parą, czekam na kolejne odcinki. To już jutro. Jeszcze jedzenie najlepsze w Tajlandii? Dla mnie zdecydowanie w Tajlandii. Tajlandia, Indie. O tak, też, ale tak, chyba w Tajlandii można... Choć nie, tu i tu znalazłam wiele dobrych smaków. Gabriela, zapraszam do Finlandii, nosek się znajdzie. No jak wrócimy do Europy, to z chęcią skorzystamy z zaproszenia. Edyta, ostatnio jakoś mało imprezujecie, grzecznie jacyś jesteście. Oj, no to teraz tutaj muszę się lekko pochwalić. 8-9 dni bez piwa. To mój rekord w tej podróży. No, to nie jest śmieszne. Jesteśmy też w kraju muzułmańskim, więc tak łatwo nie kupić tutaj, czy nie da się kupić piwa, przynajmniej... Czy są jakieś tam bary gdzieś tam, ale... Są, ale nie wiem jakoś, czy to... Idziesz do sklepu i nie ma. Nie ma, no właśnie, nie stoi to na półce, że to chcesz kupić. Więc tak sprawdzaliśmy, czy jesteśmy alkoholikami, czy nie. I teraz jak na przykład nie ma alkoholu, nie mamy na to ochoty, więc stwierdzam, że jednak nie jesteśmy. No i też nie ma jakoś za bardzo czasu. Na przykład dzisiaj też przesiedzieliśmy cały dzień, od rana do teraz. Jest godzina u nas prawie, tak? 22. Ja tam lubię, jak siedzę i do sklejania filmów. No właśnie, Marcin sklejał filmy, ja pracowałam też nad 2 innymi jeszcze rzeczami, więc no nie ma tak, że gdybyśmy wczoraj na przykład wyszli gdzieś na imprezę, to dzisiaj byśmy spali albo nie chciałoby nam się nic, a tak to mamy przynajmniej ten efektywny dzień, że coś zrobiliśmy. Muszę to tankować. I tak, porek podróży, to na Bali sobie po diecie. Mam nadzieję, tutaj zamówiliśmy już takie fajne dania i naprawdę smakują, więc mam nadzieję, że na Bali będzie jeszcze lepiej. Zamach w kościele był na Filipinach wczoraj i trzęsienie ziemi było na Filipinach, także także było, no i to tak ostro było. Okej, tu znowu coś uciekło.
To znaczy, że nie pokazujecie integracji łobuzy. Coś tam pokazujemy, nie wiem, też jakoś tak na Sikihor nie było też tak dużo, teraz gdzie byliśmy, nie wiem, czy było tak dużo, w sensie mieliśmy takich możliwości, to też nie jest tak jak w Tajlandii, że się idzie, są mniejsze wysepki, nie ma tak, że ludzie stoją na tych ulicach, jest street food, nie wiem, siedzą, piją, nie wiadomo co robią, tak? Trochę inaczej to wygląda, ale nadal na tyle, ile jest, tak, to robimy. Na Filipinach otwarci. Okej. Szczerze gratuluję pracowitości, systematycznie wrzucacie długie filmy, ale naprawdę niewiele osób ma takie zacięcie. Obyście utrzymali tempo, montaż jest fajny i super, że często podajecie ceny. Dziękujemy bardzo. Staramy się zapamiętywać te ceny i sprawdzać na bieżąco, bo później jest więcej pracy przy montowaniu, bo trzeba po pierwsze robić te okienka, wpisywać, trzeba sprawdzać ceny. Rad, bardzo dziękujemy za 10 funtów. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy. Bartłomiej, ja zajrzałem na Twój kanał, wydawałeś mi się znajomy, dopiero po kilku latach skojarzyłem Ciebie z Twoim bratem, z którym służyłem w Świnoujściu w MW. Marynarka wojenna. Bartłomiej, jak znajomy twój. Pozdrawiamy w takim razie. To my się znamy, bo ja tam poznałem kilku kumpli mojego brata, więc może my się znamy. Przypomnijcie o łapkach. Aha, no poprosimy o łapki w górę, a są 63 łapki, a jest Was 180 tutaj. 180 osób. Także prosimy o łapki w górę. Tak, dziękujemy. Olek, mało, powinniście mieć już ze 100 000. Kiedyś będzie. Dążymy do tego. Oboje pracujecie, czy tylko Marika? No pracujemy, obydwoje. Tak. Mało subskrypcji jak na taki fajny kanał podróżniczy, obserwuję prawie wszystkich, jesteście w top trójce moim zdaniem, a mimo wszystko nie rośnie to w takim tempie, jakbym się spodziewał. Pozdrawiam. No to co my możemy? To Wy możecie gdzieś tam dalej podawać te filmy, rozsyłać do swoich znajomych Tak. gdzieś na grupach w pracy, powiedzieć, o tutaj zobaczcie filmik na przerwie. Udostępnić można. Tak. No, my robimy to, co możemy, na co mamy czas i to, co potrafimy, więc... Leszek, dobijemy z Wami do 100 000 subskrypcji. Dziękujemy. Dzięki. Bern, Murzyn na jawie jedzie po trawie, czarny na czerwony jedzie po zielonym. To zagadka o jawie. Okej, znowu kurczę, te komentarze coś tutaj się, nie wiem czemu mi tak uciekły znowu. Okej, Marcin, czy mieszkałeś koło brzegu? Czy mieszkałem? Mieszkałem, ale to nie było jakby mieszkanie typu ja mieszkam w Kołobrzegu, tylko spędziłem tam 4 lata. Do szkoły chodziłem do Gościna, jak ktoś z okolic to wie gdzie. Mieszkałem tam w internacie trochę, to było Budowlanka, tam w internacie i później na jakichś tam stacjach jeszcze, tak, bo jeszcze w Kotwicy później graliśmy, więc taka moja przygoda z Kołobrzegiem 4-letnia. Ale uwielbiam to miasto, naprawdę jak zawsze tam wracam, to tak jakby moje ulubione polskie miasto, tak? Moje też. Moje też. Spędziłem tam naprawdę super 4 lata. Edyta, Wy jesteście zajebiści, sobie pójdą w górę, bo odcinki super. Dzięki Edyta. Dzięki. Bo ja 3 tygodnie z 7-letnim dzieckiem, Filipiny czy Tajlandia? Tajlandia. Na początek Tajlandia, a później możecie lecieć na Filipiny. Bo Filipiny też spoko, byli ludzie z dziećmi, więc myślę, że jest to do zrobienia, aczkolwiek jedzenie i łatwość, myślę, że w Tajlandii. Zależy od doświadczenia. Zresztą widzieliśmy, jak wchodziliśmy na Annapurnę, na ten base camp, wyobraźcie sobie, z dzieckiem. To dziecko ile miało? Z rok czasu? Nie miało, kilka miesięcy miało. Kilka miesięcy. Oni na te base camp, oni nie doszli tam, gdzie my, ale szli oni tam na 2000 coś i oni z tym dzieckiem cały czas. No powiedzieli, że dojdą do tego momentu, jak zobaczymy, jak dziecko będzie reagowało. Mieli wszystkie pampersy z sobą, także nie wiem, jak oni to ogarniali. Można wszystko, więc Filipiny, jak patrząc na nich, a Filipiny, no to... Ale w Taj nie ma biegunki, haha. Oj, tu bym się kłócił. O, właśnie, Marcin, tam chyba miałeś najgorszy tydzień albo tak? W Indiach, ja w Indiach w takich miejscach jadłem i nic, zero, w Bangladeszu zero. Na Kochangu mnie tak złapało. Wybieramy się Anna pisze, wybieramy się w styczniu do Tajlandii 5 tygodni, polecicie jakieś ubezpieczenie. My korzystamy z Generali i nam się sprawdza, jest fajnie, okej. Wiem, że są tańsze też można znaleźć, ale no nam akurat w naszej podróży dostosowanego do naszych potrzeb to jest najlepsze. Wejdź sobie na stronę bezpieczny.pl i zobaczysz sobie, zrób sobie wycenę, bardzo prosto. Tam mamy też kod 10% zniżki, więc jakby ktoś chciał, to na priv możecie pisać na Instagram, na nie wiem, Facebook.
Marcin poszedł po jedzenie, mafinka dla Jaci. Nie, jedzenie przyjedzie za godzinę. Rafał pisze, kiedy powrót do Europy, jakie założenia, kiedy podróż zakończycie? Kolego, my kończymy tam, wiesz gdzie? No i Tam, gdzie funtami się płaci. Więc się szykuj. wprowadzamy się tam na trochę do Tak. ciebie. Jest tam, zrób remoncik na ogrodzie. Pewnie koledze chodziło, że służycie na więcej subskrybentów, ale podoba mi się wasze podejście do tej kwestii. Dziękujemy. Czy Marcin, wybieramy się w okolice Napurny, czy zdobycie drugiego basecampu jest realne dla mieszczuchów, czy tylko pierwsze autobusem? Oglądaliśmy pierwszą wyprawę. Nie, no my wchodziliśmy bez żadnego przygotowania i my w ogóle nie wiedzieliśmy, na co się piszemy. Gdybym może wiedział, to może byśmy jakieś inne decyzje podjęli, ale my nie wiedzieliśmy. Nie było łatwo, bo były momenty takie, że było ciężko, ale to jest wszystko do zrobienia. Nawet dojdziecie tam na samą górę, gdzie my. Są odcinki takie, że się po prostu chcecie poddać, ale myślę, że jak macie zawzięcie jakieś tylko i trochę takiej, wiecie, siły w sobie, że chcecie to zrobić, no to śmiało możecie iść do końca nawet. Marek pyta, co było tańsze, Indie czy Filipiny? O, Indie zdecydowanie i to no nie chcę mówić ile razy, ale w Indiach obiad z warzyw można było zjeść za złotówkę, złoty 50, a na Filipinach ciężko, dużo drożej. Filipiny w ogóle są drogie. Mieszkanie, znaczy pokoje też o wiele droższe, także, ale w Indiach też nie było tanio, nie można było znaleźć czegoś dobrego i taniego. Jakbym miał porównywać, ciężko porównać w ogóle Filipiny z Indiami. Okej. Mario, jesteście zabiści, dziękujemy. Betty, lubię was oglądać, jesteście tacy pozytywni, pozdrawiam. Pozdrawiamy Betty. Pozdrawiamy. Jarek, jakie plany dalej? Plany mamy takie, że 16 lecimy do Seulu przez Wietnam. Zostajemy tam do 21 i 21 mamy już przez Szanghaj lot do Nowej Zelandii. W Szanghaju mamy 18 godzin na lotnisku, więc mamy nadzieję, że nas wypuszczą na miasto i będziemy mogli pójść pozwiedzać. Okay. Mamy. Także mamy Koreę i później Nowa Zelandia. No i z Nowej Zelandii już chcemy polecieć do Santiago de Chile, bo z Auckland jest jedyny lot bezpośredni. Okej, jestem i was serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiam. Bielefeld. Albo Bielefeld. No, pozdrawiamy i dziękujemy. Jakie macie ulubione kanały podróżnicze? Ja tak jakoś po łebkach oglądam. No, ale ty masz trochę. Ja to tak bardziej niemieckie oglądam, jeśli mam się przyznać. A Marcin? Oglądam Fazowskiego, choć ostatnich odcinków nie oglądałem, bo po Europie jeździ, to też mnie jakoś za bardzo nie interesuje. Tam to zależy wszystko od kontentu i w jakim krajach są. Jakoś nie mam tak. No. Projekt podróży jak wrzuci, także widzę, że tu jesteście. Tak, wiecznie wolni jak wrzucą, to też oglądamy. Także projekt podróży ma bardzo fajnie sklejone filmiki, ja tam lubię. Z drona mają fajne ujęcia. O, super. Bardzo lubię oglądać. Kogo tam jeszcze? Tak to nie oglądam za bardzo. Nie mam czasu. Spróbuję sobie przypomnieć, ale... Mam tutaj udostępnić, zaraz, znowu będzie tutaj. Okej. Grałeś w Kotwicy Kołobrzeg? No jasne. Tomasz M. wysłał nam po 25 zł, dziękujemy. Pozdrowienia z Dyni, Ania i Tomek, dziękujemy bardzo. Jeju, znowu tu coś nie tak. To tutaj, no. Okay. Pozdrowienia z deszczowego, zimnego Oksfordu. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Marika, jesteś z Warszawy, z jakiej dzielnicy? Jestem z Wawra. Zbigniew, tęsknieni rodzice czekają na swoje dzieci, kiedy Polska. My też tęsknieni, ale jeszcze trochę. Jeszcze kilka miesięcy. Już do Marcina powiedziałam, że za niedługo będę odliczała dni. Ja jeszcze jestem, Kołobrzeg, to ja jeszcze jestem za czasów kazamatów. Kazamaty. Koło brzegu są tylko stare Niemki na plaży, nic więcej. Bez przesady. No widać, że z Białegostoku jesteś. Cały czas szacun za Indię, jak byłeś tam u kolegi, który mieszkał z rodzicami, pięknie to pokazałeś. Nie, no to naprawdę, to jest jeden z moich lepszych odcinków, nawet mieliśmy go na kanale przypięty trochę, bo jak wchodziłem na swój kanał, to
Ach, widziałem tą Mm. miniaturkę tam, no to Asia Tur pisze, Revolut ma ubezpieczenie, sprawdźcie aplikację. No Ale- ale to ubezpieczenie, nie możemy korzystać z Revoluta, bo Revolut ma ubezpieczenie, już teraz nie chcę wymyślić, ale 3 albo 6 miesięcy od dnia wyjazdu, więc w naszym przypadku to się nie sprawdza. U nas musi być ubezpieczenie takie, które nie ma ograniczonych dni w podróży. A większość tych ubezpieczeń, naprawdę większość, i to musicie sprawdzać, ma ograniczenia. Albo 3, albo 6 miesięcy to jest taki maksimum. a poza tym, jeśli jest to większość, może nie większość, ale teraz na przykład Filipiny są na tej liście niepolecanych krajów czy niebezpiecznych krajów do wyjazdu i Revolut w tym momencie tak samo nie obejmuje waszego ubezpieczenia. Tak? Na Revolucie? O, widzisz, to tak samo było za wiecie czego? No, więc no, wszystkie państwa, kraje, które są wypisane na liście przez Oni was ubezpieczą Tak. na te kraje, ale jakby to nie będzie działało. no. Leszek, który kraj na pierwszy wyjazd do Azji? Tajlandia. Tajlandia. Mm. Zdecydowanie. A na pozdrowienia z Gdyni pozdrawiamy. Gdynię. Do Gdyni jeździłem, jak byłem w wojsku. Hmm. Daleko nie miałem. Joachim, W Bejherowie byłem. Marcin będzie kanału krypto? Marcin będzie. Nie, no. Ja się tym interesuję, ale nie tak, żeby prowadzić jakieś tam rzeczy. Irena, pozdrawiam ze Śnieżnego Opola. Pozdrawiamy. Stani, gdzie najładniejszy zachód słońca widzieliście? Sikihor. Piękne były. Najlepsze. No, Sikihor, tak. Nigdzie chyba takich nie widzieliśmy. Boracay to trafił nam się jeden piękny zachód, ale Sikihor to dawało popis codziennie w sumie. Pięknie było, naprawdę, kolory były piękne. Chociaż na Boracay też było raz taki, że... No raz, jedyny, Aha, to a był- później padało, czy jakoś tak, no, więc raz trafiliśmy, a później już było tak nic specjalnego. Bartek, w tym Journalnie macie ubezpieczenie na cały rok, powiedzcie jak to jest rozwiązane, bo widać, że po przygodach z Mariką trzeba być cały czas ubezpieczonym, a nie widzę takiej opcji jak w Euro26 czy PM. Tam jest taka opcja kupowania na okres, jaki chcesz. My kupujemy przeważnie 2 tygodnie albo miesiąc, jak wiemy, że będziemy w jakimś kraju i po prostu się dokupuje. Tam nic nie trzeba zaznaczać, nic, tylko się wpisuje kraj i tyle i się to po prostu kontynuuje. Nie trzeba nic robić. Aha, jest jeszcze jedna opcja, jak będziecie kupować ubezpieczenie, to zwróćcie uwagę, że jak na przykład będziecie chcieli kontynuować ubezpieczenie, czy tam nie ma w zawartej umowie czegoś takiego, że musicie mieć bilet wylotu, żeby to ubezpieczenie działało. Czyli musicie wylecieć z Polski, żeby ubezpieczenie was obejmowało. Więc naprawdę jest dużo takich rzeczy, które trzeba sobie posprawdzać. A tutaj jest pełen luz. W Indiach nie dość, że tanie pokoje, to jeszcze w promocji karaluchy. No z tymi pokojami to nie było tak tanio. No nie, Indie nie są, to zależy też gdzie, ale na przykład jak byliśmy w Mumbaiu, kurde, 20 euro to takie nory były. Strasznie. No. Co innego na zdjęciach niż w rzeczywistości. To było coś strasznego. Tutaj za te same pieniądze, to tutaj mamy naprawdę pokój 30 metrów, duże łóżko, basen mamy, rebelka. Bez porównania. Cześć Bartek, kim jesteście z zawodu? Ja jestem nauczycielką. Ja jestem technik żywienia i gospodarstwa domowego, stąd też moje zamiłowanie do kuchni i do zaglądania w gary na Do mieście. jedzenia. A do jedzenia też. WordLab, hejka, jesteście super. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy. Krzysztof Biernat, podróż została skrócona z 3 lat do 2? A gdzie było 3 lata? Było wspomniane 3 lata? Nie, ona została wydłużona, bo Bo rok. miało być rok. Mieliśmy być na te święta, mieliśmy być już w Polsce. Właśnie tak mieliśmy planować, że zjazd będzie na święta, ale zasiedzieliśmy się trochę w Azji, zasiedzieliśmy się w Sri Lance, w Tajlandii, więc będzie 2 lata. Niecałe, myślę. Niecałe. Paweł, dziękujemy za 10 zł. Dzięki, Pawciu. Okej. Basia, hejka, jak u Homerika? Będzie jeszcze nurkowanie w masce i z fajką? Myślę, że będzie, no nie odpuszczę czegoś takiego, ale no muszę poczekać teraz, aż noga się zagoi. Takie rzeczy to jeszcze tutaj może w Indonezji załapiemy, później już nie będzie gdzie. Wiadomo, Korea w tych miesiącach no to już jest zimna, więc to odpada. Nowa Zelandia też odpada, więc jeżeli tutaj nie ponurkujemy, no to później Karaiby, myślę, że za kilka miesięcy dopiero. Hejka, aha. Projekt podróży, dzięki, my lubimy podpatrywać co jecie i gdzie, czekamy aż się w końcu naoglądamy i najemy razem na żywo. No właśnie, ciągle my się mijamy, teraz też tak się minęliśmy. No. Jesteśmy niedaleko, ale jakoś się mijamy. Tak. Tomasz, pozdrawiam Was serdecznie z Freiburga. Pozdrawiamy. Bartek, Marcin, kto ma więcej bitcoinów, ty czy Sławomir Mencen? Mencen będzie miał więcej, bo teraz będzie nam podatkami kręcił to. Marcin, tęsknisz za golonką.
Tęsknię za wieprzowiną i to bardzo. Na Filipinach była dobra świnia, bo oni pieką te prosiaki naprawdę. Kiedyś pamiętam, gdzieś tam na festynach też to w Polsce było bardziej popularne, teraz rzadziej można to spotkać, a tam na każdym kroku, może nie na każdym kroku jak kurczaki, ale często i w każdym mieście można spotkać. Nawet na wsiach pieką całe prosiaki, a ta skóra jest tak chrupiąca. Czy oprócz bakłażana okradli was kiedyś? Nie kojarzę, żeby nam coś zginęło. Nie, ja też nie kojarzę. Andrzej, witamy. Witamy. Maciej, czy planujecie w Polsce jakieś spotkanie z fanami? O właśnie, planujemy, no bo tak, mamy tutaj kilku patronów i odezwiemy się do Was na maile, ale jak możecie, to napiszcie też do nas swoje adresy zamieszkania, bo chcielibyśmy Wam też podziękować za to, że byliście patronami przez ten rok dla nas, ale my jeszcze się odezwiemy mailowo. Jak są tu jeszcze jacyś patroni, no to śmiało piszcie do nas na jakieś media. Jeszcze raz pozdrowienia z Freiburga. Dziękujemy, Tomasz. Pozdrawiamy Freiburg. Marcin, cześć, uwielbiam wasze jedzonko, które pokazujecie, ale czy sami potraficie gotować? Marcin, jak on coś ugotuje. No to gotowanko jest na kanale, też widać czasami. No, jak mamy kuchnię, no to Marcin wymiata, on mógłby cały dzień stać w kuchni wtedy. Dokładnie, ja mogę siedzieć w kuchni niż iść na basen i siedzieć w jacuzzi. No, u nas to Marcin gotuje, ja to gdzieś wychodzę, Marcin wtedy gotuje. Marcin, czy zadowolony jesteś z drona? Jakie wady i zalety technik żywienia? Moja córka zaczyna szkołę. Wady? Ja wiem, kurde, no takie rzeczy ci mają wady, no lecisz i nagrywasz, ja bym tam nie patrzył na to jakieś wady, a zalety, no te czujniki mają, na Trójka ma dobre już czujniki, choć nie tak dobre, żeby nie wpaść w kable, tak jak za pierwszym razem, ale ogólnie tak, no jakbym miał wybierać, to bym Trójkę brał, choć teraz jest 4 jeszcze ponoć lepsza i w podobnej cenie. No i nasza znowu tam ma, czy nie wiemy, co jest z tą kamerą, reklamowana była, raz wymieniana i znowu ostatnio zobaczyliśmy, że ma znowu zaparowane. Mhm. Raz nam się gdzieś tam zaciął, zawiesił, nie chciał złapać fokusa, więc nie wiem i to słyszeliśmy, że już od też innej osoby, że ma problem podobny. Więc ta Trójka to nie wiem, jakaś taka felerna chyba. Model nam się jakiś po prostu trafił. Przełom marca i kwietnia, gdzie planujecie być? O, tego to jeszcze nie wiemy. Ciężko powiedzieć. Wiesz co, no jak zaczniemy tutaj od stycznia, zaczniemy Chile, Argentynę, takie plany na wstępie, no to być może będzie Peru, być może będzie Brazylia. Ale no właśnie, nie wiadomo. Ciężka sprawa. Chcemy Amazonkę przepłynąć, tak, tam jest chyba tydzień czasu się płynie, więc, ale to wszystko na razie plany. Projekt podróży. Na Bali koniecznie nurkowanie albo nurkowanie z mantami spróbujcie, najlepsze miejsce. Ale już nie wiem, czy są jeszcze, czekaj, to nie na manty był sezon, no tak. Dobra, są jeszcze, teraz chyba ktoś jest i to też oglądałam, no także spróbujemy. Ale też był sezon teraz na te ryby takie, co sama głowa jest, wiecie, nie pamiętam jak one się nazywają, ale właśnie chyba się skończył ten sezon na te ryby. A projekt podróży, jak macie jakieś polecajki albo mieszkania, to z chęcią wyślijcie na priv, bo coś się przyda. Jest tego bardzo dużo i sama nie wiem, w którym miejscu teraz coś wybrać. Golonka to jutro na Barburkę. Jeszcze trochę, to nie będziecie mieli tam w ogóle tych górników. Jak robicie nagrania pod wodą? GoPro, mamy GoPro 6. GoPro. Pozdrowienia kochani, dużo zdrowia dla Was, dziękujemy bardzo. Czy planujecie wesele z fanami? To by było. Możemy zrobić takie... Oj, to by spore wesele było. No. 7000? To tureckie wesele by było. Jakie plany na dalszą część pobytu na Filipinach? Co potem? To ktoś nie ogląda chyba od początku live'a, bo my już nie jesteśmy na Filipinach. Już jesteśmy w Indonezji. Tutaj zostaniemy jeszcze trochę i 2 tygodnie chyba. I później ruszamy dalej. My pływaliśmy z mantami na Malediwach, polecam. Ja z rekinami pływałem na Malediwach. Też polecam. Bartek, jak będziecie w Brazylii, to koniecznie jedźcie na wodospady Foz de Iguazu. Tak, to te na granicy. Stani, Badzii w Lajadzi. Ostatnio oglądaliśmy filmik z chorym uchem. Ja ci daję radę. Wesele online. Ale to by był hit. Ale wiecie co, no są tacy ludzie, teraz to sklejają i na bieżąco robią rolki i filmiki sklejają z wesela. Tak, że od razu są. Kto wie. Wyślijecie trochę pieniędzy.
Jeszcze rok, Będzie online. jeszcze rok, 2. Nie no. Jezu, ta stopa mnie boli. Edyta, czy wy się kłócicie, bo jak na was patrzę, to mam wrażenie, że spotkały się dwie pozytywne osoby. O, no Właśnie, tak. to już zostawimy dla siebie. Nie no, właśnie pozytywni i często mamy własne zdania. Także różnie to bywa, ale koniec końców się dogadujemy i zawsze jest w sumie wesoło. Lechu, ale prezentów co? Stani, mamy nadzieję, że wszystko się ułożyło. Tak, już wszystko w sumie jest ok. Teraz problem ze stopą. Teraz. I tak, Rafał, Marcin po polsku to samogłów, a z lokalnymi nazywają mola. Aha, okej. Samogłów. Że co? Aha, może tutaj coś. Mhm. No dobra. Jarek, jesteście jedyną polską parą, którą się tak miło ogląda. A, wielkie dzięki. Anna, która wyspa w Taj najpiękniejsza? Kokut. Ja tu mam inne zdanie. Koh Chang mi się podobał i Koh Samui mi się bardzo podobało. Koh Chang strata czasu dla mnie. Pochorowałeś. Ale no, byłem, to drugi raz byłem na Koh Changu i Nie no, co prawda ja tak, no może dlatego, że odpoczęłam, ale tak poza tym to faktycznie jakby niczym się nie wyróżnia ten Koh Chang. mi się podobało Koh Samui. Było wszystko, co można chcieć, ładne plaże, ładne widoki, można pojeździć. Życie normalne. Gdzie ty masz oczy? On jest taki brzydki. Dzięki. Ale żeś powiedział. Piękny mój. O, No. dzięki Marii. Ja w Brazylii na faweli miesza Julia, która ma kanał YouTube i oprowadza po mieście, ale też można u niej na faweli zanocować. Aha. No, ciekawe. To gdzieś tam jakiś kanał o jakiejś dziewczynie oglądałam, ale nie wiem, czy to była ona. Kiedyś byłem na tej Vidzigao, ale to już jest taka trochę jakby fawela, ale już jest bezpiecznie tam ponoć. Macie, jak będziecie w Ameryce Południowej, to polecam Kostarykę i nurkowanie na Cape Verde. Byliśmy w Cape Verde. Lechu podróżuje, a na osobiście mi się najbardziej podobała Kopaniana. Rafał, to chyba to ryba duża, a klorek mówiłeś. Tak, możliwe. Boja. Czy na Kokut są takie skały wystające z wody? Kokut, skały wystające z wody. Ja nie kojarzę. To na Koh Tao były te skały, tak? Mi się wydaje, że Koh Tao. Możliwe już tego teraz było, że już sama też nie wiem. Okidoki. Okej, jeśli jakieś jeszcze pytanka, jak nie, to powoli będziemy kończyć. Też się przygotować, zobaczyć, jeszcze muszę jakoś stopę owinąć. Dawaj Marii, pokaż. Nie będę nic pokazywała. Dobrze wygląda, nie ma dramy. Zresztą kto na Instagramie nas ma, to widział. Stawiałaś. Gdzie Sylwester? Znowu, gdzie Sylwester? No Sylwester no nie wiemy w sumie, znaczy w Nowej Zelandii, ale gdzie to nie wiem. Paulina, cześć Paulina, hej, za rok w Polsce będziecie w Rokosowie. Pewnie, że będziemy, już nie mogę się doczekać. Wakacje w Rokoko. No. Łukasz, a nagracie coś z Nowej Zelandii, jak tam jest, lub Nowej Kaledonii? A Nowa Kaledonia, no to raczej chyba to Francja jest, a nie Nowa Zelandia. Super, dziękujemy za filmiki, czekamy na więcej. Nie kończcie. Paulina, w sierpniu? Myślę, że będziemy w sierpniu też. Ja bym chciała przyjechać znowu, jak będą słoneczniki tam. Cześć, mam pytanko. Jak lecę do Manili z Londynu i mam przesiadkę w Pekinie i bagaż jest rejestrowany, to podczas przesiadki muszę bagaż ponownie nadać w Pekinie, czy automatycznie bagaż przekazują? Przekazują. Normalnie przekazują. Jak są te same linie, no to nie ma problemu. Dostaniesz od razu 2 bilety, możesz zapytać przy okienku, ale no normalnie przekazują, także nie powinno być problemu. Na tanich liniach lotniczych czasami jest tak, że jakby trzeba odebrać, ale to są jakieś sporadyczne przypadki, ale tutaj, ale dopytajcie, moim zdaniem tak na 99% odbierzecie w Manili.
Do Sylwestra na Krabi będziemy mieli o tej samej godzinie, co? No nie. My będziemy 6 do przodu? Albo 5. 5 godzin jeszcze z Tajlandią, mi się wydaje, jest Nowa Zelandia. Tak, tak. Teraz to wszystko sprawdzimy, zaraz będziemy wiedzieć. Ale super, na Krabi na pewno czwarta. będzie fajnie. My byliśmy na Pipi raz i było naprawdę fajnie. 6 godzin różnicy z Tajlandią. Marcin, z czego wynikają Wasze ramy czasowe co do zakończenia podróży? Czy macie już plany, gdzie będziecie mieszkać? Polska czy inny kraj? Pozdrawiamy. Wynikają z tego, że chcemy po prostu wrócić to nie będzie stały powrót, chcemy po prostu przyjechać, odwiedzić rodzinę, trochę odpocząć, posiedzieć w domu. Długo nas w sumie nie było, nie będzie jeszcze. Jakieś tam wydarzenia też rodzinne będą, więc chcemy po prostu ten czas jakoś tak spędzić z rodziną. I też chcemy w polskie wakacje, no bo wiadomo, ciepło, więcej ludzi można spotkać. Nie chcemy jakoś w styczniu wracać. I może jakiś tam zrobić tour po polskich miastach. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, co my wymyślimy do tamtego czasu. Czy Siem Rep zwiedzać wszystkie świątynie, czy kilka polecicie? My wybraliśmy jeden dzień i na tylko jeden dzień zwiedzaliśmy. Ciężko powiedzieć, które. Te, które mamy na filmiku, to byśmy polecili, bo one były według nas takie najważniejsze i ciekawe. Trzeba mieć naprawdę jakąś taką już śrubę, jeżeli chodzi o takie świątynie. Może też inaczej, jak ktoś nie był w Azji i nie widział jakichś świątyń, no to chętnie by pooglądał 2-3 dni tam. A tak my zobaczyliśmy w jeden dzień 4 czy 5 świątyń, z zupełności wystarcza jeden dzień. Okej, dziękujemy za 50 zł. Dzięki. Na wieczornego drinkania i Tomek zdaniło. Dziękujemy. No dzisiaj tego drinka już nie będzie, ale któregoś dnia myślę, że tak. Okej. Oj. Poleciałaś do góry. Tak? No, daj niżej. Jak załatwiacie loty? Skyscanner albo No mów. Skyscanner albo Google Flights. Google Flights też fajnie pokazuje, bo wchodzicie sobie, wpisujecie główne miasto, z którego chcecie wylecieć, wchodzicie na dużą mapę i wtedy macie od razu ceny pokazane, tylko zaznaczacie sobie lotnisko i też jednym kliknięciem wchodzicie na lotnisko, na które chcecie wylądować i wybieracie sobie nawet cały miesiąc i pokazuje wam ceny na cały miesiąc od razu. To jest spoko opcja. Zaoszczędzicie dużo czasu. Piotr Pole będzie w tym samym czasie w Nowej Zelandii, tak? Nie wiem. Pierwsze słyszę. Czyli na urodziny grilla cakey wpadniecie. Okay, jak będziemy, to jak najbardziej. Tak. Piotr, pozdrawiam wraz z żoną, lubimy Was oglądać, więcej odcinków poprosimy. No teraz będą codziennie odcinki. Codziennie to mało jest cen, no proszę. Marcin, uważaj na klapki. Rafał, Cygan, jak myślisz, będzie powtórka z rozrywki w Szanghaju? Wypuszczą was z lotniska? No, mieliśmy taką sytuację z Rafałem, że leciliśmy do Nowej Zelandii 4 lata temu. 4 lata temu leciliśmy do Nowej Zelandii, mieliśmy taką samą dokładnie przesiadkę w Szanghaju, czego my leciliśmy z Londynu i wyobraźcie sobie, że nas nie wypuścili, siedzieliśmy 18 godzin na lotnisku. Ale daliśmy radę. Lechu, a myślałem, że Wy na Bali będziecie na Sylwestra. Nie, no nie. Agnes, cześć, widzicie Polaków z wysp, ja oglądam Maćka bez spiny. Byliśmy, zresztą w ostatnim odcinku jest. Spotkaliśmy się też z Rafałem. Ale to też, takie... Tak, to takie spotkania były spotkania. Spotkania, właśnie. Tak jak ktoś do nas napisze, wychodzimy, spotkamy się bez kamery. Dokładnie. Ale się walnęłam. Ranę? No. Ojej. Okej, tu mamy jeszcze Mateusz. Hejko, 3 marca będę na Busuanga. Wylot z Puerto Princesa mam 16 marca. Jak podzielić ten czas na Busuanga, El Nido, Port Barton? Pozdrawiam. Ciężko Ile powiedzieć. czasu? 3 do 16, czyli 13 dni. W Port Barton nie byliśmy, słyszeliśmy, że jest większy luz niż w El Nido. W El Nido w ogóle nie zostawał, oprócz tych wycieczek, które chcesz zrobić i może tą plażę Napcan Beach, ona się nazywa. W ogóle El Nido to jest jakby słaba mieścina. Zrób te wycieczki i uciekaj. Jak chcesz zostać dłużej na palowanie i się zrelaksować, to Port Barton. Ponoć nie byliśmy, ale tak słyszeliśmy. Paweł, jak znosicie zmianę czasu? Dobrze. Jakby nie wpływa to na mnie. Dobrze, no ja w Polsce jak poleciałam, to miałam problem, ale tutaj, no to tak jesteśmy cały czas plus 6 godzin, plus no różnie, 4, 6, tak no godzinę, 2 później się ruszamy, no to nie widać aż tak dużej różnicy. Marcin to przystojnie. No dzięki. No. Basia, mój mąż zapytał mnie ostatnio, jak ta ładna dziewczyna ma imię, bo słyszał Marii, później jadzie jeszcze Marika. Marika. Rafał.
Było bardzo wesoło. No było pływanie na poręczach. Jola, cześć Jola. Marcin, czy bilety drukujecie, idziecie po karty pokładowe, czy robicie wszystko online? Ja będę latał w Bangkok, Chiang Mai oraz Bangkok Siem Reap. A jakimi liniami lecisz? To też jest ważne. Bo na przykład Vietjet, z tego co wiem, Vietjet i tak trzeba iść do okienka. A jak macie AirAsia, no to drukujecie sobie, znaczy nawet nie trzeba drukować, robicie odprawę w aplikacji i macie kartę pokładową w telefonie i tylko skanujecie, nie w ogóle do okienka nie trzeba iść, więc to jest luzik. Okej. Odwiedziście ucieczkę, a plemioną żonę Damiana Drążka odwiedzicie? Jaką? Plemienną żonę. Nie. Już nie, bo już nas tam nie ma. Odwiedziliście ucieczkę do raju, bo nie widziałem filmu? Nie. Nie ma. Adrian, cześć Wam. Cześć Adrian. Cześć. Widget Rasia. No właśnie, Vietjet jest tak z tego, co my robiliśmy, więc tam się nie dało w ogóle zrobić. Czy można jakąś odprawę zrobić, ale i tak trzeba iść do okienka, żeby to wydrukowali, a u nas zawsze był z tym problem, bo my mamy zawsze nad bagaż, więc jak jest taka możliwość, to my zawsze kupujemy z AirAsia bilety, no bo tam nie trzeba w ogóle iść do tego, oni tam nie będą sprawdzać nic. Ostatnio mieliśmy nawet problem, bo chcieli, żebyśmy wyciągali te rzeczy, nie? Coś i tam te kilogramy nie pasowały. Poczekaj. Ale bym zamknęła live'a, ale przypadek byłby. Chciałam przesunąć okienko. Marcina zawsze tych okienek nawalone tyle, że ciężko tutaj czegoś się dopatrzeć. Okej, powoli będziemy kończyć. Jest was 234 osoby. No, mamy jeszcze z 9 minut mamy, bo tak chcemy skończyć u nas o 11. To łapki do góry prosimy. Z tego 135 łapek, a was jest jednak trochę więcej. Chciałam wam wkleić tutaj jeden link, który... coś tutaj u ciebie to jak zwykle nie działa. Dzisiaj to przygotowałam i będzie miło, jeśli wejdziecie. To znaczy, to jest taki prezent od nas dla was, jeśli można to tak nazwać. To jest kalendarz adwentowy na każdy dzień. Nie spodziewajcie się tam naszych zdjęć, albo chyba, że znajdzie mnie taka ochota, to coś tam pozmieniam, ale tak, że możecie sobie poczytać coś na przykład o świętach, albo wpaść w ten jakiś świąteczny okres, więc jeśli coś takiego lubicie, to będzie taki kalendarz adwentowy. To jest wszystko pisane przez nas, to nie jest robione gdzieś tam przez maszynę, tylko my to produkujemy. Także jeśli coś by nie działało, to dajcie znać, ja będę sprawdzała, o co chodzi i ewentualnie poprawiała te wersje, bo robię to pierwszy raz, także takie tam dla was. Mogę teraz przypiąć to, żebyście mogli sobie zobaczyć, o co w tym chodzi. Czym się zajmujesz? Niżej. Już. Kochani, macie konto na PayPal? Mamy, jest podłączony do naszego profilu, więc jeśli wejdziesz pod każdym filmem jest wpisane konto. Jest jeszcze Czym się zajmujecie w momencie, kiedy masz zajęcia? No Marcin skleje wtedy filmy. Czym ty się zajmujesz? A ja? Czym się zajmujesz, kiedy masz zajęcia? Nie, no kiedy ty. Czym się zajmujesz w momencie, kiedy masz zajęcia? No to Aha, kiedy ja mam zajęcia, w sensie co ja robię. Już myślałam, że to jest tak jasne. W sensie uczę niemieckiego. No właśnie. Dziwne pytanie, w sensie, no dobra. Nie zrozumiałaś, Maria. Ja nie zrozumiałam, okej. Kochani, macie konto na to było. Dawajcie do Szwecji zamiast Anglii. Szwecja. No, Malmo, najlepsze. Dawajcie, czemu uciekł do Kambodży, okej. Dawcio? Projekt podróży. Mnie na szczęście jeszcze nie sprawdzali, a podręczy zawsze mam 2 razy cięższy niż rejestrowany. No właśnie. My bez rejestrowanego latamy, to też tak u nas, nie? Ale ostatnio, udaje się, to są takie... W większości to przechodzi, a jeśli będziemy musieli ten raz, 2 razy dopłacić na tyle lotów, co zrobiliśmy, to też nie będzie tragedii. Edyta, Marcin to przystojniacha. To jeszcze Dzięki, raz. Edzia. Witam moich ulubieńców. Załapałam się na końcówkę. Czy live będzie zapisany? Będzie zapisany. Będzie. Podróżuje małolata w ciąży? Bez środków do życia, zostawiony na slumsach? Okej. Piotr, strzelam, że ten kolejny wulkan po Bromo to Ijen. Dokładnie. Chyba chodziło o Pawła z ucieczki, widziałam na Insta. Okej. Trzeci z kolei. Okej, weszliście w linka, zobaczyliście ten kalendarz, który przygotowałam. W ogóle to działa, czy to nie działa? Bo u mnie to działa, ale chciałabym, żeby jeśli możecie, to otworzyć i powiedzieć, czy to w ogóle wam się otworzyła ta strona. Ja kupiłem bilety w apce AirAsia, ale lecę Vietjet gdzieś po karty. No Vietjet.
Jak nie będą mieli okienka, aczkolwiek pewnie tak, będą mieli, tak mi się wydaje, bo oni, Erazja sprzedaje bilety różne, też to widziałem, więc wiedzcie, jak nie będzie, to po prostu się zapytasz gdzieś tam w Rejzie. Marcin, możesz powiedzieć, dlaczego mówisz Jadzia do Mariki? Mogę powiedzieć, bo Jadzia, to Mariki mama ma na imię Jadzia. I tak lubię mówić do Mariki właśnie Jadzia, Jagódka. Podobno jesteśmy bardzo podobni z mamą i jakoś tak się Tak, przyjęło. mi pasuje. I Marcinowi jakoś się spodobało. Robert, pozdrawiamy. Ewa, Ada, Robert, dziękujemy bardzo i pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Marcin, czy obecnie Verazia sprawdza wagę bagażu rejestrowanego oraz wielkość plecaka torby i czy oddajecie bagaż rejestrowany? My nie oddajemy bagażu rejestrowanego, w ogóle nie mamy takiego teraz, a plecaki... Z plecakami jakby jest najmniejszy problem, bo plecaki da się upchać i to przechodzi. Chyba że masz naprawdę jakiś sprzęt tam naładowany i to będzie gdzieś tam duży sprzęt, no to tak. Ale jeżeli masz taki plecak powiedzmy do 70, my 90 nawet mieliśmy rejestrowany plecak, to bez problemu przychodzi. Okej. Działa dużo Twojej pracy, dziękujemy. O, super. Super. Działa, super robota, o, fajnie, miło, dzięki. Działa, okej, to świetnie, że działa, my lecimy do Pekinu, a potem dopiero do Bangkoku. To w Pekinie, to jak macie przesiadkę dłuższą w Pekinie, to też można wyskoczyć i mur chiński zobaczyć, bo jest dość niedaleko Pekinu. Czy już osiądziecie na stałe w tej Anglii, czy później dalej w podróży? Nie no, No. tak się śmieliśmy trochę z tą Anglią, zobaczymy jak wyjdzie, ale... Znaczy, nas tam też jakby mnie trzymają, jakby mam korzenie zapuszczone w Anglii i wszystko co tam mam, no to jest jeszcze, wiecie, konto w banku i takie rzeczy, no to ja mam wszystko jeszcze angielskie, więc no jakby jestem rezydentem angielskim jeszcze, nie? Dlatego. Kalendarz działa, dziękujemy, super. Kalendarz, fajny kalendarz, dziękujemy. Marika działa, fajna sprawa, super. Także takie codziennie możecie sobie włączyć. Mam nadzieję, że wszystko tam zadziała. Wieniec pod pierwszych ochotach. No trochę opóźnione, przepraszam za to, no ale jakoś nam się nałożyło trochę spraw pracy, tutaj z tą nogą trochę, więc tak, z opóźnieniem, ale jest. Kalendarz działa super działa, super. No to fajnie. Oby nas tam przy tym murze nie zostawili na stałe. Marcin, ale lecąc do Kambodży lepiej załatwić e-wizę, czy na lotnisku biegać jak uchodźca po punktach wydawania wiz? A my jak załatwialiśmy wcześniej? Ja nie pamiętam teraz. Nie, my na granicy, tak? Płaciliśmy, czy jak to było? Tak, daliśmy jeszcze te 10 czy tam $5 więcej. Zakasowali nas. Tak, bo Opłata. W sensie nie wiedzieliśmy, później dopiero zobaczyliśmy jak to jest, tak. ale to od każdego biorą i tak, te opłaty ich, dziś magiczny dzień 3 grudnia. Hej, całusy. Projekt podróży działa, piękny pomysł, dzięki. Proszę bardzo, czy Filipijczycy są pomocnymi ludźmi dla nas białych? Oj, bardzo. Tak. Czy ktoś ma problemy oprócz mnie z odbiorem koloru w waszych filmach? Są strasznie kontrastowe. O właśnie, dajcie znać, bo to nas też ciekawi. U nas wszystko jest niby pokazuje, ale jak to wygląda u was? Właśnie ktoś napisał mi komentarz ostatnio też, że są właśnie przekontrastowane, ale to może być przez program, w którym sklejam kolory. Przez program albo przez komputer, telewizor, który nie ma tych kodeków na przykład, nie wiem, czegoś mu brakuje. No także dajcie znać, bo u nas tak jakby na telefonach i na komputerach jest wszystko ok. Ale ja myślę, że jakby był taki problem, tak jak tam jest, no to ludzie by pisali, bo to jest naprawdę duży problem przy tym, przy tamtej jakości. Która u nas jest godzina 23 prawie za 6 godzin. Za minutę. Pozdrowienia ze Śnieżnego Wawra. Dziękuję bardzo. Marika, co się stało, że boli cię noga? Tak sobie będzie. Wczoraj wjechałam mocno w podłogę, w łazienkę. Takiego szlifa wywaliła, aż kafelki porozwalała. No cała stopa przycięta. Marcinie, czemu ty tak chodzisz z tymi czarnymi worami? To tak się robi? Tak mam, no co zrobić, zobacz. Tu i tu. Marcin, już nie piję 10 dni prawie.
Marcin, rozumiem opłata dobrowolna, ale ojej, coś tu naklikało się znowu, ale przeważnie dają 100, jak na kolędzie. Ale o co chodzi? To chyba nie do tej wizy, choć nie wiem, o czym my tam mówili. Nie wiem. Jaki macie dzienny budżet i czy taki macie? Nie mamy takiego budżetu. Jemy zazwyczaj bardzo tanio. Za niewielkie pieniądze jemy, przeważnie. Bukujemy hotele tanie, ale w takich, których mamy hotel i przestrzeń dla siebie, żeby Marika mogła też pracować. Także trochę nasze priorytety też się podczas tej podróży zmieniły, tak sobie myślałam ostatnio. Na początku jak zaczęliśmy, no to jakiś tam nawet hostel się trafił w Węgrzech? Tak. Gdzie my tam byliśmy? Budapeszcie. W Budapeszcie właśnie, o. I w Czarnej Górze też, w Kotorze. O, dziękujemy za 50 zł. Także tak, a teraz no, nasze priorytety jednak się zmieniły, potrzebuję wygodne krzesło, nie zawsze jest to możliwe, ale przynajmniej stolik, żeby no, usiąść na czymś wygodnym, w miarę wygodnym, no bo jednak jak się siedzi 8 godzin, no to nie jest to fajna sprawa na podłodze czy na łóżku. No i ogólnie no, komfort po prostu potrzebujemy trochę, teraz się nasze priorytety jednak zmieniły. Ale tak około 20 euro na noclegi to 20-25 to jest maks, co staramy się wydać w Azji. Są miejsca, gdzie wydajemy 70 zł, 60 zł i też są fajne. Okej. Filmy są ok, nic nie zmieniać. Więc super. No właśnie, no super. Pozdrówcie Donatę, bo cały czas z mojego konta zadaję pytania, żeby nie było, że to ja takie ściski. No to pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Odwiedźcie w Korei Biolegi Dziękuję za odpowiedź, wszystkiego dobrego. Jaki plan na Nową Zelandię? Hostele czy może campervan? To jeszcze nie postanowione. Jeszcze nie mam planu. Właśnie. Kalendarz działa, super, dziękuję, super. Tyczyło się opłaty na granicy Kambodży. No to nie ma tutaj granicy, po prostu my przylecieliśmy, to też nie wiemy jak to wygląda przejście granicy, ale tam każdy płaci więcej, mimo że jest ta, nie wiem, tam było 30 czy $50. Tam było 30, a my daliśmy im 100 za 2 osoby, a oni wydają od 35 za osobę, czyli oni kasują sobie jeszcze $5 tak, za coś tam. Że niby szybsza, bez kolejki, ale i tak to się czeka, to jest taka nieoficjalna umowa, więc jeśli ktoś wie, to się może o to upomnieć, choć nie wiem, czy tam próbować się o to upominać, o te $5, bo... Ale wtedy jak masz możliwość załatwienia sobie online, no to myślę, że to będzie $30 wtedy, chyba że jest jeszcze jakaś opłata, bo czasami tak jest. Violet z kanału Pierogi z Kimchi. No, to słyszałem coś. Dzięki za 50 zł. Mirosław, tak, bo wcześniej się to nam nie wyskoczyło. Marcin, oglądałem filmy na Teli w kąpie, nigdy nie było żadnych problemów. Okej, no to dzięki. Super. Mariko, odwiedziliście na Koh Samui pozytywne podróże? Nie odwiedziliśmy. Nie. To Marcin, to starożytne czasy, ta Europa. Adriana, pozdrowienia ze szczowej Anglii. Pozdrawiamy. Marcin, bardzo lubię Was oglądać, trzymajcie się. A chodziło mi o worki. Worki może to jest Boracay? Worki, no. Nosiłem za miesiąc czasu ten worek. Albo i lepiej. No. Marcin, dziękuję. Dawcio, orientuje się, ile kosztuje polski paszport w Kambodży? Nie orientuję. Ale to jakby stawki są, mi się wydaje, wszędzie takie same, nie? Tak bym przynajmniej przypuszczał. Znaczy nie mam informacji na ten temat, ale to wychodzi gdzieś koło $100. Gdzieś tak. Koło $100 to jest taka opłata konsulatu, czy tam, nie wiem, czy w Kambodży jest w ogóle ambasada? No musi, nie, czy oni do Tajlandii latają? Nie, oni do Tajlandii latają. No. Więc chyba, że ktoś, no nie wiem jak to wygląda. Nie wiem, nie wiemy. Także ja płaciłem 4000 batów w Tajlandii. I sprawdzałem to na stronie też konsula, czy tam ambasady, no i oni tam mają cennik, więc ja nie wiem jak to wygląda, czy to można sobie wymyślić jakieś ceny, nie wiem, nie mam pojęcia. Edyta pisze, umie obraz igła, no to super, w takim razie to są pojedyncze przypadki, gdzie to po prostu coś nie działa, tak. Może, nie wiem, faktycznie czegoś brakuje. Trzeba nastroić odbiornik i... Nie masz dość noszenia swojego plecaka? Mój plecak akurat jest wygodny, także jak go sobie zapnę tu na pasie, to jest bardzo okej i nie czuję w ogóle tutaj ciężaru. Gorzej jak się zamieniliśmy z Marcinem plecakami, to później tu barki, wszystko idzie i czuć. A tak jeśli ma go się zapiętego naprawdę na biodrach, to mi to nie przeszkadza.
Dzięki za odpowiedź. My z żoną zawsze wieczorem oglądamy, inni oglądają filmy, a my was. Jesteście głównym punktem wieczoru. O, Dzięki. dzięki. Uwielbiam Was. Uwielbiam. Barbel. Dzięki wielkie. Dziękujemy. Okej, kończymy, bo jest 5 po, my musimy się też przygotować, poszukać różnych rzeczy, które mamy ze sobą zabrać. Za 55 minut wyjeżdżamy. Także dziękujemy, że z nami byliście, dziękujemy za wsparcie. Korzystajcie z kalendarza, jeśli byłoby coś, to dawajcie znać. No i co? I może ten kalendarz będę udostępniała też na Instagramie, bo Czemu nie? no, zobaczymy, jak to już wyjdzie. Także Dzisiaj szykuje się jeszcze długi dzień. mhm. My wstaliśmy dzisiaj o godzinie 9. To znowu będzie 24 Dziewiąt- niespane. 9 wstaliśmy, idziemy na wulkan i z wulkanu wrócimy gdzieś koło 11, czyli będzie 24 godziny bez spania, a później jeszcze się wybieramy na Bali. To Jak będzie, damy- to będzie. to będzie znowu. Trzymajcie za nas kciuki, bo będzie naprawdę No. ciężki, długi dzień Tak. do następnego. Okej, kochani, podróżnicy jeszcze- najlepszego do następnego. Tu jeszcze ktoś coś. Czyściutkie stópki. Do następnego. Jak żyć, żeby mieć takie jolo, pozdrowienia z Wrocławia. Trzeba żyć. Trzeba żyć, żyć trzeba umieć. Pozdrowienia z zasypanego Śląska. No pozdrawiamy, Ejle. Lechu. Pozdrowionka. Pozdrowionka, miło było, miłego No. wieczoru. Dziękujemy. Także Dziękujemy. Wam również miłego popołudnia życzymy i do następnego razu. No i zapraszamy na jutro na 8 rano na Kolejny kolejny film. odcinek. To Dokładnie. możemy Wam zdradzić, że płyniemy jutro na Sikihor. Także do zobaczenia, trzymajcie się i w sumie kupujcie prezenty, bo niedługo 6. No właśnie. Masz Łapki już w coś, górę, Mari? kto jeszcze nie dał i się żegnamy. Nie, jeszcze nic. Kalendarz. Kalendarz ci zrobię No. też. To super. I dla No. tych, co jeszcze przyszli później, ten live będzie zapisany u nas na kanale. Jak wejdziecie sobie w opcję na żywo, tam znajdziecie nasz 3. live z dzisiejszego dnia. No, Dziękujemy za wsparcie przede wszystkim też, bo to naprawdę dużo zmienia w naszym podróżowaniu, za oglądanie tych reklam, bo to też robi różnicę na naszym kanale. Naprawdę dziękujemy za to. Ja to powiem szczerze Wam, że nawet się nie spodziewałem, że to tak pójdzie nam. Ludzie piszą, o macie 7000, bardzo mało. Kurde, ja naprawdę patrzę czasami na te statystyki i mówię, ale super, no kurde, nagle ma 7000 mamy subskrypcji i ktoś chce Cię oglądać, tak? Więc no. Tak u nas jakby odbiór mamy zupełnie inny, jak ludzie myślą, bo wiem, jak świat funkcjonuje i ludzie lubią tych ludzi, którzy mają duże zasięgi i na przykład jak widzą film, który ma obejrzone 1000, no to nie klikają. Jak ktoś ma 100 000 wyświetleń, no to klikną w ten film, choćby zobaczyć, co tam jest. Ale z mojej strony przynajmniej jest tak, że ja patrzę na te statystyki i mówię, jeszcze rok temu myślałem zupełnie inaczej, a teraz jestem już jakby w innym miejscu, jeżeli chodzi o moją głowę. tak. Także Nie no, świetnie. Te 7000 ostatnio jak przybiło, to mówię, wow, ile to Mhm. jest Tak. ludzi w ogóle, tak? Że ktoś nie ma się tyle znajomych, żeby zrobili te 7000, także to jest fajne. dopiero będziemy mogli jakby odnieść się od momentu, bo wiadomo, kanał funkcjonuje inaczej przed monetyzacją i po monetyzacji, a my mieliśmy gdzieś w połowie marca monetyzację, więc będziemy mogli powiedzieć gdzieś w połowie marca, po roku czasu, jak to wygląda i może byśmy mogli się porównać do kogoś innego, bo tak to no, jakby na razie ciężko nam. Też ostatnio tam się śmiało, że ma 7000 subskrypcji, a tylko tam, nie wiem, 6000 wyświetleń, czy tam 7. Więc, ale to wiecie, zawsze jest taki ktoś, kto tam będzie chciał was chujowo. Także no, taką puentą my się cieszymy naprawdę z tych 7000 i że ludzie oglądają po 5, 6, 7000 Mhm. odcinek. Jest super. No, także dziękujemy, a tutaj jeszcze dzisiaj wiadomość. Wszystko święta. Może wpadniesz na odcinki. No, ja pamiętam te vouchery na 20 funtów. One robiły święta. No. Dobra, to kończymy. Także wierna Telewicka z Gdańska. Pa, buziaki, trzymajcie się. Trzymajcie się. Do następnego razu. Dobrego przygotowania do świąt już, bo zaczęliśmy grudzień. Dla mnie to jest taki ekscytujący miesiąc. Ja uwielbiam ten świąteczny czas. Także mam Fajnie. no. Fajnie było, więc może jeszcze w następną niedzielę jakby tak polnego czasu znaleźć. Jak będzie internet dobry, to też Internet, możemy tak. zrobić. Więc nie obiecujemy, ale Może do zobaczenia za tydzień na może to żywo. zobaczyć. Okej. Pa, pa. Pa, pa.